Ni Seva in town. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Monchumo ligerelia na gukwani bonandonsi asoberete ase maragoba ya bono chinga kichiningo kwaligania semesa ya Amayia Ensa Eyemo ya bono maragoba monchumo ligerelia ase ribonyale kogo sansa muranira na gukumanyalia bereka okolekana kurwa chinse mochonsi imenesiko yorogongo rwa gusiri tukeliga lia ijuma namange abereka gokolekana inyorobono nigo abarai aobagendretse konganya kurwa asensemeli azimio na gosoa asensemeli ya Kenya kwanza anane nyora uyo kabero mo governor obwe county ya Kisii James Ongwae nigabagakora abwatani bande naboigo ababwatani bake aba azimio one Kenya kurase county ya Kisii na gosoa asensemeli ya Kenya kwanza abwasaba mutarera omura yomochole bwense William Ruto asensemeli ya Karen ime yomochi o Nairobi nyoragati ya bali babagotara gochi asenseme yo asoko nganya kurwa azimio ingamo na Zebedeo Pore na boy governor bande abuna bono Janet Ongera ntwabwate Kiriso Bure Manson Yoyongo gati ya bande William Mbaka James Kenani amona banda banga se county ya Nyamira boygo ntwamoro yo kabero mubunge oborabu Ben Mumanyi oyore koliye kerokyo governor se county ya Nyamira wetera se kyama klikya waipa ase amutara omura yo mochole wense ya Kenya eliko so kwebwatirania nensemo ya Kenya kwanza na boygo Emily Nyagarama liberera bono ngati ya bali bagochigosoa sensemelia ya Kenya kwanza elikonyara kwekerania mange na kwebwatirania no mubwo yumo nchumuligeria amonenda mange nigoto kwaliganira senchira yobo ikiranu olitokubwatiranira kurwa sumo na wimanyererio igakoro kwa Joshua Auta iliterana nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Sarki kianda umutinyo kianda saranso ikomoncho muligeron komanya senchira yobekirano omuraywenso muskuru Kenya taseri tukulia rabononi gaba kurwesiko yaye yo mweli yogochi asaba na jeshi inyiro Kenyatta uno muraywense ne gabere oteneto sabere commander in chief of the armed forces oyobereka gotena bana jeshi asega kimeka ikomima ega yogochorwa abuno muraywense kuru mwaka w'ikiri bubere na 13 asabereka konyera ense ya Kenya ase miaka 10 uruka ukona kurwa segeti gia ulinzi complex kutoka ensemo ya Lang'ata ni gaba rambi yamuna wanajeshi asobokori babere bakorogocha sense ya Kenya anasoko bwatirana serikali ya yakane kibuna nkonyare bagokini oburende asense ya Kenya uruboigoka ukona kura sense meyo ligamenta buna serikali ya yense yemyaka 10 oikeranira mange anechinyomba chie chibese chinke affordable housing asicha chende cha yabwatenye agoteba onyareka goikerania gati yebirengo biriya begete ochi asaba Kenya chinga kicho ni gabo lya banajeshi kunyara kurwa bokoreri gochi ase serikali gasohabisi bunabole abete ose abanajeshi babete bakurwa engaki yarenge kubara uruboigo niga bakerembi yaba Kenya bonsi asoko bwateranere anekone kibuna kunyarare bagokio sengo nyarare kagokinia ense ya Kenya. Ladies and gentlemen, since the 9th of April 2013 when I took the office as President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, it has been a journey that we have walked together as Kenyans. I take this opportunity to most sincerely thank all Kenyans for their extraordinary support which they have lent me, which made and continues to make significant contributions towards the prosperity of our nation. Our nation, Kenya,
continues to be a beacon of peace in the region. I want to pay particular tribute. I appreciate the support and participation that KDF has rendered not just in the security sector, but also in our national development. Furthermore, under the affordable housing pillar, through the public-private partnership, the construction of 3,500 housing units for service members in Nairobi, Mombasa, Nakuru, and Nyanyuki has commenced, as well as the NCO facility that is being developed in Gilgil. And I ask that you remain steadfast and support the incoming administration, just like you have supported my administration and that of my predecessors. KDF oye! KDF oye! Asanteni sana, Mungu awabariki. I will miss you, but we are still together. Asanteni sana. Thank you very much. Tigana boygo asa mangana rengetse yesko yaye omurai wenso muskuru Kenya tuyorengo murai yo kane wense ya Kenya nigabaro kyo kurase skuru ya Moi Forces Academy bamotogiuru Kenya tasemere mabereka okara maiga yo kogera insa ya Kenya asegeka kemya kaikumi ya itire. With a poem entitled Mr. President, Moi Forces Academy, pleasure. 10 years is a long time, working without a break, working without a holiday. Yes, Mr. President, you have worked tirelessly, you have done your best, you have played your part. Leadership is not easy, we appreciate you, may God bless you. For 10 years, you strived to excel. Focused on your vision, you worked on the roads from the city to the village. Your work is clear. And to crown it all, the Nairobi Expressway is wow. It's a joy to behold. We are proud to be Kenyans. May God bless you. Mr. President, allow me to share my wonderful experience. Oh yes. Unforgettable. My journey by train, the SGI to Mombasa. The experience was great. For a few hours there, I thought I was in London. Thank you, Mr. President. We really appreciate. Mr. President, and all those who helped you, thank you. Thank you for CBC, the competence-based curriculum. I am more exposed now, my talents discovered, my future sorted. I am a global citizen, no more stress, learning is fun. Thank you, Mr. President. May God bless you. Mr. President, the patron of our school, allow us to boast a little. The KDF has done wonders. Look at Ulinzi Stadium, talk of Kisumu Shipyard. As for the Nairobi Metropolitan, your general has excelled. And above all, the peace on our borders is something to be proud of. Thank you, Commander-in-Chief. Nago tigana na yubone ya mate mokoro chinse mochirichi ya bumali baime yabo nchari me kaunti ya Kisii nigo bategerete kuba no ichano maiga yoko bokase mambi ya lero na konyore ngombe yabo ekwete asekole ndigi Kenya ita batamanyeti ningi kirya kwa ngombe yabo korengana ne ya mate nigo bagote yabuna ngombe yuni go yaseri chinse mochia ya chansoni egento kiabatiga no ichano monobuna omurikito Everin Osero agotomanya Ekenyorone kiabonya kauga ewodi yabo mariba ebunge yabo nchari kaunti ya Kisii ase Amayia Eyemo yabo kana makumya magaga yokonyora engombe yabo gekwete asenchira yobututukanu narona nege sunde gete kyangichera nateona ki aye na kiengombe yararaiga
na ndakore kuerende natige ng'oe suguri eriari narinduka gochia se ng'ombe nanyekuna nanyore yomete nansa gukuna uigakie na ke ng'ombe ane yakwa kintane gikumanya nyoni ko mapema gonagana kare na one school nege kore yasinya bange asomuga kanyenenge yo oyote babuna babiri bagwetera chinga chingongu asegeka abwataya tingamine tikora ng'ombe nchire rusirie nchire ongoirie kurumagega nchire kwete nchire koroka ebintu bikona gosokuru mubiroye tingamineti I wonder na kiko nyarekane karo gose muntu mwanya bantu guchokore gintu kengabuneke gagoita ng'ombe yarenge kurwa mabere na ende yamana kurusi guchinse mu chai chansoni no muyo igoitizile kino muntu bwe bangete korengana n'abanyakenyoro nigo baineke bunamangana bunaya abereka gokorekana ase chiamate au Ensa Eyemo asibagania engane yo gokwanerwa neri chibu korigigwa asobwango biye binde byabere bikoba matuka mange kwanza nene mono munabone chombi chakura ngenye bono twa kero mugambia cha mambia na batwa mukwanera twa matebi bone tuwende munekenyoro torangira niga tokwanere gente kenye nondo kade behind sebinde biga egere onyebekwe nyone wakora gakiatike wabeka emergency meeting gose barasa iracha koba on Tuesday tumanye exactly ngaye problem era se kenyoreke ga because egendre to kogenda at least was at most 4 houses yani Ensa Eyemo kaiga abanyakenyora abo nigo boigoba mochi abagambi b'Ensa Eyemo ase ogotaba bango ekero bamanyiwe ebikore bunebiga nakobagania kobakonya eri gokora emechande yo nakobaruseria obwoba kero buno murai igango tumana no muambio ndentenenera aiche kwani apato korega agende ko bagakurutotanga inki kegende to korekana ase kenyoreke keragwete binte bigo korekana ataiko imukia atua maega eng'ombe njakwete chiakure chigoku totamanyeti na kichigo kwanda chiatindeko akehota gotema kogwati kurumega turangirio mugambi gosomutureti gosonda baiche batokonye tororenga eng'ombe igo yarwara no burweire no eliogo na kiyakwa nduri konyora bakonyi bonde watwale gosabaga kamuranche onye gwe forward ero motokonye munekenyo madam chi dio atokonye asoko tubwate lingane libwange kyara mugambi to nale ngorake nekero bono abanyakenyoro bakumeti bunango yo kubakorera ebikone binge bunebiga egento batebire bunanigo ge kubairania magegane nase okwegenderia ase obutugi bwetugo nabono nigo baboriria abagambi ko bwaterana na community policing kwenekia bunango kora barobotuki nabo igo gosansora amangana ya sobwango eri ko bakonya komenya batabwati bo babonde bonsi ko reporter geta seni kya Ndizi TV ko ruabo mari baigonka ebunge ya Bonchari county ya Kisii Erietariane Evelyn Osero. Ngana yogo ichana mbye mono muri kitobe ne Evelyn Osero soroboti rwa senchira yobo ikirano go tigana ne Evelyn Osero ni gobono aba menye kurwa se bunge ya Nyalibali chache meye county ya Kisii wa bodi mu bunge sairi chando yobetaka go chorwa Ensa Eyemo yobetera se kemakilikia UDA kone kimuna nkonyarare ga ko banyora basai anena sobo koreli wa yo muri kitobe ne Josephat Amisi no roboti rwa senchira yobo ikirano magega yababunge koira chira chugutianigwa na kwenike ngabanyale ko bagoswase chiabisi chiabo bono amaiso yabange abakenya nigaligiretia barayaba kwenekianga chira kibago chikoba bakoikerane chira banyale ko bakolira abakenya anenekero bari gukora chi campaign chiabo abamenyi be constituency ya Nyalibali chache nigo bamuganirie omochumbe obozairi chanda anyare ko bagakwenekia ngonyare ko bagakwikirane chira anyare ko bakobaliera abamenyi be constituency ya Nyalibali chache gati yabo kweneke nga abasaye banyare ko bakonyora emeremo nabo igo kwenana chibese chishiranyare ko bachikweneke nga banyare ko bagochaka obonchoreria Sisi kama vijana alituedia kwamba akichukua hiki kiti wale ambao tuko na vyeti kama mimi atatutafutia yale ambayo tunafaa kufanya ili tutoke kwa kazi ambazo tunafai kukaa kwa ushiaringe na karuni kasini ni ngobono to kumusabira maya ekerago chago ikaga ikanyalibali nyare ko bokoligereria banginana arigereria ne bichane bibyeto birega iga abipushina ka karuni gake
Eliye linde mba banyore na barua kabesa na barua so biashara bikabita abande banyore. Boigo nigo bamuganire Zairi Chanda anyara ko baga kwenekia ingachipara anene chitari goeteka cyane ko bachikorosiwa eliyo kweneke ngobonchirere bwo basombi banyara ko babo kunyarikana ase enchira yoboraisi mugambi konyanyi matarera chikura ndwe twabeta abachende no atatoe twachende twatemete tukamurenda chikura ingi atato nyorera una ndo banyari bari ako bantu amurenda chikura gatorigere chipara cheito nabo igorenda abanyabiashara babakabake nabo nyari kubakagotonyera amambero kurunyari bari igamenyingwa kote bambia asogwa biso mugambi Zairi Chanda egera cha tokorrega sigaiga na gotinyansancha ga chirami ga tobekere nazi chirami chitai ya tobekere igoro yokoena na chibasari abamenyi aboni go bamuganiri omuchumbe obo Zairi Chanda anyara ko baga kwenekia ingaji basari chichanyara ko bachikoena nwa ase enchire bwasioku no boene eliyo kwenekia ngabana banyara ko bakonyora chisemi eliyo banyara ko bakwegenderia ase obugima bwabo bakiralitiko akambya moleso mugambi Zairi Chanda ko irete ngoge otonyole todo tiga para kwado debe todo rasena mwa echipasari watebete otwe gwetani onori wa gweti chike ayomente gwetani kisesi tura koirori na nderi yangu ya kawe wateta matuko mia moja tokoya matukayo tokorega sisi. La pili ni shule zetu. Shule zetu kwa pasari, tafadhali mheshimiwa, tukumbuke ili wazazi wetu wamelemewa sana. Ukiwapatia pasari hata 10,000 pia itakuwa muhimu, kwa sababu wewe peke yako uliahidi ya kwamba hizo pesa utazitoa kutoka 5,000 zifike 15,000 kwa wale walio chuo kikuu na 10,000 kwa wale wa sekondari. Ato konyera abana bali siko fanya ole bibarua bakonya we. Mtu kwa timangana mahange. Unatuwa mokonya, unasuwa mutambo ki ato inyore nyauga. Kuripoteria Ndizi TV korwe county ya Kisii terana Josephat Amesi. Biamuno umulikito Josephat Amisi sorobochi rwa senchira yoboyekira no moncho muligere togotigara boiga samangana rengetse n'ababunge maiga yogoteni go babunge bona amenyikurwa se bunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira niko bamuganiriye mu bunge Steve Moga kabwe bunge yokone kebunango cyara kurwa bokori bwaye asenchira yobwasyo rwantirya kondo wenzi gotayo na wekirania magendero asensemeyo umulikito bene kurwa se county ya Nyamira jabu angi norobochi rwa senchira yobwikirano ebunge ya 13 njatwara egeikaro egetangani ase ababunge baba bagotianigwa faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament, so help me God. Kurwa se bunge ya West Mugirango mbasaba omubunge Stephen Mogaka gukora amagenderero atabwati obwantereri bonde bonsi egento nariko musaba akore gasingiya anda atige gasi ubunyumba aparansikira ase ebintu biganeri amagenderero amachi natusumbwete ebichiparapara ebintu biri necessary ensemo yende mba musaba chikoru chibesa chikokonya abana ase chisemi na gokonya abatali kwenyara chintakana munatotebeti akonya amangana chistima kerase chionspi chitoke kero monta twara mangana stima so far naende arare bantroliote kwenyara bune birema na basangi bintu ase bunge aborabu mbamusaba omubunge Patrick Osero akonye abasaye konyora emeremo naende arwanerere abalemi n'abongereria togo saboyo minto Osero oligererie abana baito mbaro bakorete bataranyora mirimo oligereria kemeri gito kiechae otokonye ntegeto omubunge ane okorokwa Osero ande akwanire iguru yobuoyo yara akwanire iguru yobuoyo elinde ebintu biranense ake mbasaba bunge be county ya Nyamira kubwatirana n'umurai gwense William Ruto elinde koleta amagenderero ase county ya Nyamira ababunge baito muna mwabere swon mobanga na se president mubwatirana ande toroji parji korkujiram tayemiyoram toroji parji korkujiram nensera be na ndo basa borro mugaso urwazi muri agora bono mate to kuja ko bapima oro mapema
ogocheza nomba tenga kia okere muliko kurwa se county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi mbiyamono muri kitobene kurose county ya Nyamira Job Maangi asoroboti rosenchira yoboikira nugo tigara boigomeye county ya Nyamira barayibeje kanisane ne kurwa sensemo Evangelical Alliance of Kenya ni gobono bago keiro buyibwaye omurayo mochori wense ya Kenya William Samoei Ruto bakwana kurose county ya Nyamira ni goba muganiri omurayo kane wense ya Kenya Uhuru Kenyatta kaina kibuna ngoto gyare nakogokero buyibwaye William Ruto asobochori bwabete bokorera ni ngochinga kiechibate berubuna amagendera naro baragane nabo igogote abuno bwaterana ni gukora konye gukinia magendera sense ya Kenya kurase county ya Nyamira boigoni government bagote abuna omurayo mochore wense ya Kenya gatano William Samoei Ruto aligelia nseme yona kunyira kubabwatsi na kubwatsi chikanisa buna botambe unencheremo yo kunyara gukinia amagenderero igoro yobo chori bwaba asense yeto ya Kenya tokwerera Nyasaye tungambia mono asengenjo yokonyora ekiongozi yeito Dr. William Samoei Ruto inabo twari gusabanga Nyasaye tigamosesenie asengenje yoko bomoremereri mono abaminto bakwanda mangana mange nanje nabona ariko ko bamona barobwo watebi Nyasaye tungambia mono asengenje yamayaya anyarire ko bagagokora nari nabo twari gusabanga tigabe ancha abantu bonsi abamwakirete nabatamwakirete bonsi nabaye kiane robeire from Nyamira. We are just requesting Excellence the President, our beloved President Uhuru Muigai Kenyatta, just to congratulate William Samoei Ruto. He has been his deputy for the 10 years. He has supported him. I know also that he can also just tell him congratulations for the peace to reign in the country of Kenya. We love President Uhuru Kenyatta. Uru also remember nabwe gogotigara imehjerongorwa gusiase county ya Kisii abonchire kurwa sensemo ya marigiti mu muchobosonge county ya Kisii ni gobago keire enchero oburayi bwaye Uhuru Kenyatta yorenge omurayo kane bwense ya Kenya abetega kuboikera nogochia saba Kenya bonsi bakora wanumutini babonchiria senseme yu ya marigiti me county ya Kisii Immaculate ni gobono bate biruno buyibwaye Uhuru Kenyatta buyibwaye William Samoei Ruto ni gobore okiorokererie kiago kia saba Kenya kweru na gochora abarai bokugani kwabo ni gochinga kichiba mwakireko ko omwoyo kabiru mwaziri bobole ndo Dr. Fred Matiang'i asokonyara gwikerania mange asorgongo ruwa gusibo igoni goba mubulire omurayo mochole wense ya Kenya William Samoei Ruto kone kibunango ikerania leganga ya bottom up economic approach na sokonyara ko bakonya anene baliya barasobonchira omanyakantebuna mama mboga Marieta igongoro ko Immaculate umwana Nyangita mbiamono Ndizi TV sogo ikagaiga na gotwari bagagere tukwana yari birengereri byeito na yaro somo yeito intu mama mboga gaiga market no tora to ko erigeri kurumambi bwaga kiete bakamarogo bagusendo nyore kende egenda kenene ndete ko iraneri mbiamono ase obochori bwaba asogochora president yaito oyore Ruto naso yogo sokoro mu president yaito twamwanjete sano kuroko Uhuru Kenyatta kako endaka tokumusabira omorembe atwara omorembe amenye buya nerara amenya chinga kichinyinge araroro oburayi buna bokwegendererese Kenya yaito otokoreira mang'ana mange yatogokiri igobono kerako enda tokotembia mono Nyasaye amurinde togo chesi Ruto minto akiruto ko gwasoire getu egetie ekyo ekitoko gosababu na gwatotetinga no konye abanyina baba insepi koranjo to inyore otokonye oto support no tobekera o make sure byombe byetongo imokerera bire igoro ngakitoko nande toyererie binto agare tonyare konyora chibesa chioko somia abana baito kakimatianyi no muya kwarengo mugako muya kabisa gwatokonyire gwatwegereire bintu gwatokonyire gaiga nebinge ndoko nyara gukwane stadium ya nene yachire gusiane sengenje ya matianyo minto chipara chia rosigu chiskuru chia rosigu chibesa chia watumekire to gwakambia mono toeba ense yago yo mwando ere gusi
oto inyore kabisa ese toko twaro buremeru unyare gotokonya nande kora nyare gotetea ense yaito ya Kenya okore boigo na boigo gotigana na roboti rutigare imije county ya Kisii kumulekera yagendete gokolekana abasaye kurose county ya Kisii bono nigo baganiryo mu governor we county ya Kisii kuba inyora buna abasaye asobo korena nase amabaga yo kurumiremo ase county ya Kisii nigo chinga kechi joisho mu manyo yo koriye karugo kyobono geri ase bunga ye county ya Kisii oyasenga ke mo kabere omurai w'abasaye kurose kyamakeregia DAP Kenya niganyarega kubo ya serikali ya county ya Kisii kone kuna basango barama amabaga ego chinga gechi atebire bunano yo mogate bari bakurwandira ekerugo kyobono galiko sobo speaker we county ya Kisii asaganije koyego chinguru eligo chikora county ya Kisii ase bunge buna speaker asa Marieta Momanyi Joshua ninda se kerugo ase resio koliye kerugo kyobo speaker we county no mosaende korukorwe wodi ya Bobas Boitangare a former DAP Kenya youth leader. I'm going on the flank with the current leadership ya DAP Kenya. However, I'm very ready to serve the wananchi be Kisii County. Kweni sure anto bwate leadership ingia etabwati partisan or say any partiality in any way. Egombali ready na tuwabekira mangana ikia makando ko support the ambitions chikamana. But bona sekerogege kyobo speaker tuatebeletie constituency ya basahego. But in any case echiko differ na ideology yomo busimne community not une community na botura aligi na other way tuanyole regional balancing yase county yeto ebwate chinyomba chonsi ebo Monchari ebo Mogetutu ebo Munyaribali ebo Machoge ebe omosaye mbako omosaye bona were constituency which could take into consideration ya mangana yonsi and then to ready go serve koleta a county yeto enyarege ko work in a proper way through machikali agwetugu as a county assembly igongo koralinde tunyale tugotuara amachikama ya na isiko yarongoro gusena lya yagendete gokolekana umoncho muligere bono tiga nkomanye tochakara se county ya Busia mu governor we county yo Polo tumani gobona ababetereri abo bisabonse be county yo konyara kogenda somutumuko kolengana no tumani gatebere buno ku ababetereri yo ko ni goko kigocha na monchero ya serikali ye county ya Busia igatebere buno na chikokora monchero yo ase serikali ye county yo bunenchero yo konyara gwekirania magendero ase county ya Busia. Announce here today that I'm sending the county secretary, who is also the chair of the office on assumption of office of the governors committee, all CECs members and all CEOs, that is chief officers, are hereby sent on compulsory leave with immediate effect. Sokro bokorria sensemeyo ni golenga kwanire ngane yuboiga sate enga nyumba wa gavana wa Siaya hata senti moja hakuna, ingawaje kuna pesa ambazo zimetengwa ambayo iko kwa bajeti ya kujenga nyumba ya deputy governor, lakini kama ya kujenga nyumba ya governor ama ya deputy governor lazima ifuate kanuni ambazo zinazofaa. Na umuliki umunene bweke mbekeli kyabo kolimere mokotu Francis yatoli ni gobana obubuyibwaje omurayo mocholi bwense ya Kenya William Samoei Ruto ka ukwana kurwasa orokongoro Western Kenya atoli ni gatebire buna barumbagete chikuraso bonge go kya sensemeli ya Azimio One Kenya kolende maiga yokonda korara asanyara Kenya msoe sauti ya rais. Sikujua nitarudi hapa nimwambie msae sauti ya William Samoei Ruto. Naona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya. Sisi tulienda kulala tulijua tumeshinda. Kumbe sisi tunafanya siasa. Na William Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Wazungu anasema outsmarting, akatu outsmart. Lakini sisi hapa kwetu
Alafu nchi ya Kenya inaendelea, inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluhya, Ruto pia alitembea na Waluhya. Yuko na Musalia huko, yuko na Moses Wetangula, yuko na Namwamba. Wote ni Waluhya. Kwa hivyo sisi tutakubali wafanyikazi zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunafikiria. Na voigo ensemo jabamenyi kurwase county ya Kilifi ni gobono bago kirogo choro kwayo yo kabero mo governor we county ya Kilifi Jefferson Amason Kinge abuna omono garbe bunge ye senate sobo choro betabo kolekanali tukoligoro igo chinga chibate bire bunambale no kwegene ensemo ya coast bona ya bire ko inyorwase ntundende ana sobo kodeli ase serikali chinga kejo agendrete abono gelibe chibunge chonsi ibere awo abira se bunge na bogane bunge ya senate ni gobaru enkwana ya boli tukolia lero na bogo kwa bolia bali bagoso bisikoneke bunankuru barobokorri bwa centurengi ya wanchiria konde wansigoteyo annaso kubakorra abakenya maiga yokoria eira lituko ligoro. So we have had a long history. Moses Wetangula and I, alongside others, were appointed to serve in the judiciary on the same day, where Moses reported at Nakuru, and I, again, coincidentally, was posted to Bungoma, his home country. Also been accorded another opportunity to serve the people of Bungoma as their third governor, having served them as their first governor. It's a rare opportunity, and I must also thank God so much, because for the first time, I held two positions, as a Speaker of the Senate and as a governor at the same time until I was sworn in. So this is a real great honor, and I just want to pray that those who are coming in from today, both the Senate and National Assembly. Monchumulikiri bono nyorani gogendete gotengera Ndizi TV obwansu bomugusina bokondra gotobwatu gwetensemeri mtandao semu ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwegensemeri ya YouTube na bote nobuna Ndizi TV News. Monchumulikiri bondato kokwira wekensemende ya kaberekera ngogendo mutumokomoke irimontojore amangana yechigoso boigo inyorabona abantu abange na boigo na abakenya ubuna chinse chinde niko bagandre to gotoma magombo gochia senka ya Queen Elizabeth oyobeteka gosiri kumabwa yali tukolego kabwate myaka 90 netano no yo momoncho mulgeria ajonse ndo kumanya sinchira yo wimetonya romo tumoko Kenya bono wekensemende ya studio B ndemo Steven number 001 atomanya mange asensemelia yechigo solinkwera nande tosuka. Mayoko nyora mangana Amayia kurwa sementanga ni studio mona Vincent Onyancha tia bono kwari ni asa mangana Amayia yechi gosoli buna botambe eretera nende mo Steven Captain 001 noto chaka mangana Amayia yechi gosoli asa mangana rengete gosori ya Chess avuma yechi skuru chaba gosoli inseye miaka 15 nebere kunyara gochoru kwaenda sensemo ya Moi Girls Eldoret as chigosoli yechekerengo kia Nationals ni mwana tuwasanga ne skuru ya St Vincent de Paul primary kutoka se ward ya Bogusero ime constituency ya Kitutu cha South yo kutoka ime county ya Kisii abwa se skuru ya St Paul de Vincent ya nyaragoso kia bana emeronge 5 nemo baraba kwenda sensemo ya Eldoret ase chigosori chiaches ekerengo kia Nationals tuabato gusanga na barabu na kumanya marigani yabo bosio bwe chigosori echio soko beta. Katika mchezo huu wa chess, matarajio yangu na maombi yangu ni kwamba tunapoelekea pale Eldoret tarehe 18 tutakuwa pale kwa siku 4 kuanzia tarehe 19 ndio wanacheza hadi tarehe 23 watakaporudi hapa, na watakia kila laheri wanafunzi wangu, anga hata niweze kupata mwanafunzi mmoja ama wawili ambao watawakilisha nchi yetu kule Liberia, kwa sababu mwaka huu African Championship watachezea kule Liberia. See that match at Kisii School, it was challenging. The fifth match was hard, the fifth and the sixth one, because I got people from my school who usually challenge me so much, but I managed. Sometimes I feel a little bit shy, but
I know God is with me. I feel confident a little bit, and when I'm with my coaches, I feel a little bit confident. Abuna bagosori korwa skuri ya St Vincent de Paul bandetera margania gosori ya chess ekerengo kya nationals kirabe kigokorekana wankoiga asomutinyoyo tutiana gosori ya chess turana samngana yenko yo rongo rwagusi abwase kati ya baro kurorongo rwagusi mukene buna Andrew Mark Ongwae anyalire gwesoki na konyara kubasaba bayiboli kwa abana babo bosibole ubwoko gosori ya se chigosori ya sikelia tebire buna chigosori nekibungu byo kugurira abana amagendero au amono bokonyi wetera ebiseri bibiko iguru nechigosori na abaiboli na barabwo tigabaya abana babo support ya se mupira baba echinga kichinyororo abana na barabo banyare gokoraki banyare gwako mupira na bora abakonye umupira tari lazima nga ogokonye nga no mupira ogochigwaka na bogotumia mupira osome bosokonye muiboli gutaka ne school fees na rora abantu bagotumia mupira kuri kuchigasi muna ulinzi stars ngorikera abantu bwana jeshi na rora mupira koira abantu TTC colleges ya bana basomera obwalimu noroche na rora mupira kuri kabone ganto bwate Naivas nkolikera abantu gali Naivas supermarket nebwate team noroche ntobwate Bandari Kenya Ports Authority nkolikera abantu noroche so nabo gotumia mupira mune bridge onyore nga kwanyorere gasienga so let us kokorro mwana gwasaba iboli bwate talent getenye no gotera nye no mupira nyenge ntogete mu support ne community na aro na into toko bwata ro na into to support ba gitokonya nsemo ya bene ya mumanyo mogosori ori tkolia lero iga ni to komoriro mogosori Kevin Nyabuto gosori team ya Small Simba FC yote buna kando nere koba omoro kibwe school ya secondary nego kerata bwati gosatari kerasime akonyara kwe watani ne gosori team ya Small Simba FC team ko gosori ime ya Nyanza Regional League kiraboni getanga ine tonde nsemo ya kabire studio toigwe nkwana ya Kevin amono bogosori Kwa majina naitwa Kevin Nyabuto, nickname kwa timu ananiita Feraini. Nacheza midfield senior. Katika hii timu yetu changamoto ni mingi ambazo tumezipitia. Kama venye hii ndio timu yangu utotoni, ndio timu nimejoin. Hadi imenifikisha mahali niko sahi. Timu ambayo nimesabikia ni Liverpool. Hiyo timu inanipea motisha sana. Kuna wachezaji wengine na hisi kucheza kama wao. Mtuka Alcantara hizo pasi zake kama mimi midfielder. Natamani sana kucheza kama yeye. France kwa World Cup ni France. Wachezaji wa France wanapeananga moral. Kila mchezaji ako na morali wa kucheza game. Wanatamani kitu yenye wanaimu. Kwa sasa mimi ni mwanafunzi. Kasi yuko grao. Napata nasoma. Mi ama youth man ningewa advice. Kama uko na talent, itumikie poa, itakusaidia. Talent inasaidiana poa. Oyu no mogosori Kevin we team ya Small Simba FC kosori korase semo ya Maro ime ya Ebonge ya South Mogirango kendo mwancho morigeri starava to kujya kiro musmali bino nyanchaho te bikirenga kyamangana Amayia yechi gosori umugano mokeigo nigo enka kyemo twabate base ya mulende bunoro chabantu barabe bakuru wa Ensa Eyemo kwenda Ensa Mende kire bali me bus one base ye ya bwata abantu baichire akeiga mbere gachaka gotu na noroche chinko bachigachaka kuigwekana aiganali unoroche kere mbere gotu igorende egali bantu bachaka kwemurungani andake asiki tubato mutengecho imeye gali embure agenderete gotu enkoba neigwekanete bagate bandake gali ye umuntu narore imeye gali ubwateri mocho okora ndake gali lira kune enkoba enyare ko abantu abange basiria magimabo bono rende bagateba muruche bunebuku ese umugano lio noa ubuna enkakieli vale ko baba gukwanera engakieli bona bagateba kiro omuntu anyare ko bagakorwa siegalieli aike agenda somote abeka gukuno mote nandake uri otaganirie siegalieli nera bara akunenko bagakwenda somote asiro bugima bwaye abakwenda abande batigaire baendere nesa bali kibale buya bona rende galieli kiro omuntu ataka goikoyo moyomo okwenda gwakuno mote enkobeta gwagiti wasuka kando bagaika bonsi pi akatigara omuntu oyomo omugako uringe hono rende egali bakamanyanda ke egali ye urinero bwateri mocho hono ri mugako uri ikangora kwenda ngora iga akaenda nyuma tara kuno moteiga
enkova ikagenda igakie egari eri igakune enkova na egari eri ekai igandake bakamanya kumanya andake omugako yorenge segari eri oyo bwomwe uri kurwe garime nero bwata magima ya bali bonse barenge imali nero rokora emerindo ekoyekana aiganali lakini gari teku ustegwa kune enkova igandake mongacha abantu bosaigo nabura amanyo onda korio ko ngacha nero rahutwaro ugotori kwao asekerio gokora gusasekerio rumwe nchomorigereri abuno to wikera omweri bwa amangana mayaye chigosori omotimo komo keigo Vincent Onyancha nkwira nare kurwase entementangani ye studio agendere gutebya mange. Onchumulikiri bono narayo kurwa sensemende yechigo soli ndema gotome buno mugako yanyate ka gotoria bantaba ngo monchumulikiriya nyoronse yango itira Ndizi TV obwansu bomu gusima chekote ya bulitanga na bakondo gotobwa tugatera semeli mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na boiga semeli ya YouTube na Ndizi TV News namange to akwaliga neti monchumulikiriya kolende chikora gaisa to chabu tukona nde buna botambe ngira na semesega nyare ko gosansamuranira na gokumanya asenchira ayobo ikirenyora buno chekote byabo litanga ni buno mugavana we county ya Kisii James Ongwae ngati ya bali barule nsemo ya Azimio na gosoa asensemeli ya Kenya Kwanza gati yabo Janet Ongera Chris Obure na abandi buna Manson Yoyongo amo na bankurose county ya Nyamira liberera ose Emily Nyagarama na bwego na Ben Mumanyi ngati ya bali abasoe nsemeli ya Kenya Kwanza baiga yoko mutara omora yo mochole wense William Samuel Ruto nsemeli ya Karani ya county ya Nairobi tiganya kero musumali ga butumira nisa toguna botambe olitwa bwata na kurasa umuntu wimanyiriye igakorwa Joshua utana bwega nsemeli chibicha niriyo igakorwa Musai James ritera n'inchen kurko Vincent Onyancha.